Szanowni Państwo, każdy z pewnością zna słowa tej pięknej piosenki. Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy. Dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Co roku licznie gromadzimy się w holu Wydziału Chemii Uniwersytetu Warszawskiego przy naszej pięknej choince, by złożyć sobie świąteczne życzenia, by połamać się opłatkiem, uścisnąć sobie dłonie, spotkać przyjaciół, wspólnie posłuchać kolęd, radować się i świętować te jedne z najpiękniejszych świąt w roku, święta Bożego Narodzenia. W tym roku musieliśmy wiele zmienić w naszym życiu. Musieliśmy zmodyfikować nasze przyzwyczajenia, zwyczaje, także te związane z tradycją. Często również sposób myślenia zmieniliśmy, postrzegania rzeczywistości. Zajęcia, które prowadzimy, w większości odbywają się i nadal odbywać się będą w sposób zdalny. I również w taki sam sposób przyszło nam również w dniu dzisiejszym się z Państwem spotkać. Życzę wszystkiego dobrego na te święta. Życzymy Państwu, Państwa rodzinom, bliskim, przyjaciołom dużo uśmiechu, radości, wypoczynku i optymizmu. Życzymy, by mimo wszystkich niepokojów, jakie przeżywamy, te święta były takimi, jakimi pamiętamy je z naszego dzieciństwa. Kiedy z wielką radością, drżącym sercem ubieraliśmy choinkę, zachłystywaliśmy się zapachem jej igliwia, czekaliśmy na pierwszą gwiazdkę, na słowa kolędy. Niech okres Bożego Narodzenia będzie dla wszystkich Państwa czasem niezwykłym, ciepłym, rodzinnym, gdy wszyscy jesteśmy razem. Niech to będzie dla nas największym darem. Wkrótce wyjdziemy w nowy rok. Również z tej okazji życzymy Państwu dużo zdrowia, ustania pandemii, ale również spełnienia marzeń i szczęścia. Także realizacji planów zarówno tych naukowych, jak i osobistych oraz wszelkiej pomyślności. Życzymy Państwu radosnego, pełnego pokoju i nadziei świętowania. Jest taki dzień tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień. Dziś nam rok go składa w darze.